Bha biast eagalach dhà-cheannach ann, a bha a' fuireach anns an loch eadar dà bheinn mhòr a bha uaireigin feur ach bha a-nis fàsail. B' urrainn don bhiast a bhith air sgèith anns an adhar no a' sleamhainn air an talamh, 's teine na h-anail. Bha eagal uabhasach anns gach àite, 's mar sin chaidh sealgair a thaghadh gus a' bhiast a lorg 's a mharbhadh. Rinn an sealgair air an loch eadar na beanntan air an madainn cheòthach, 's faicinn a' bhèist, thug e ionnsaigh leis gach neart a bh' aige. Bha an sabaid cruaidh, ach fhuair an sealgair air aon cheann air sgàthadh 's cha robh e fada gus an deach an ceann eile a thoirt dhi. Ach dhiùlt a' bhiast bàsachadh. Chaidh i air sgèith gu àrd os cionn an t-sealgair, fuaim tàirneanach na sgiathan. Thàinig sgread uabhasach à còmhlan na bèiste agus dh'fhàg am faram seo an sealgair a' crith. Leig a' bhiast mallachd oiteil is far an robh an sealgair bha cù mòr a-nis a' plosgartaich, agus bhiodh an riochd seo air an sealgair fad a bheatha. Bha an sealgair a-nis na chù, troimh-chèile agus air a chlisneadh leis a' bhodhaig ùr seo a' leumadaich mun cuairt. Mu dheireadh thall, air a shàrachadh, laigh e sìos ri taobh an locha. Thàinig maighdeann-ròin coibhneil glic a bha a' fuireach anns an loch a' bruidhinn ris. "Chunnaic mi na thachair dhut," ars ise, "ach tha mi duilich, chan urrainn dhomh d' fhuasgladh bhon mhallachd. Ach nan toireadh tu dhomh dà cheann na bèist, dh'innsinn dhut ciamar a' mhallachd a bhriseadh, agus bidh thu nad dhuine a-rithist. Am biodh sin cothromach gu leòr dh'fhaighneachd?" Chòrd an cù-sealgair dà thuras agus dh'fhalbh e a lorg an ceann. Nuair a thill e, thug a' mhaighdeann-ròin taing dha, agus thuirt i, "Èist gu dlùth. Rach dhan eilean ann am meadhan an locha. Nuair a ruigeas tu, feumaidh tu am fighe gheal a lorg 's a ghlacadh, agus an uair sin feumaidh tu an fheannag gheal a lorg 's a ghlacadh. Às dèidh seo, feumaidh tu an t-iasg geal a lorg 's a ghlacadh. Tha ugh ann am beul an èisg. Nuair a bheir thu leat an t-ugh, chan urrainn dhan bhiast cron a dhèanamh ort. Ma bhriseas an t-ugh, nì sin a' chùis air a' bhiast agus falbhaidh a' mhallachd." "Ach ciamar a nì mi na rudan seo?" ars a' chù. "'S e an fhìrinn nach urrainn dhomh mallachd a' bhèist a bhriseadh, ach bheir mi dhut a' chumhachd a bhith a' gabhail riochd eile ort fhèin. Ma nì mi seo, feumaidh tu gealltainn gun toir thu air ais an dà leth den t-slige oidhche dhomh." Bha sin cothromach gu leòr. Chòrd an cù agus leum e dhan uisge. An toiseach air snàmh, ghabh an cù riochd fheasgain air fhèin. Ann an ùine ghoirid, bha e faisg air an eilean.